Кун Кенешысь депутатъёс Выль ар азьын гинэ хоккей командазэс люказы. Туннэ тани дасясько ни студентъёсын нюръяськонлы. Андрей Ураськин берлозэ коньки вылэ школаын султылӥз. Кӧня ар ортчиз ни, нош шудон вунэмын ӧвӧл. Ми дворовой команда, ми йӧкынмемез возьмаськом гинэ вал ини. Люкиськиськом тазьы гуртын, кык команда лэсьтӥськом, шудӥськом. Милям шудӥсьёс, зол шудӥсьёс трос гинэ вал кадь. И соос ӵектонэн потӥзы, давай пе тазьы команда лэсьтом, ӵош пе шудылом. И милям Владимир Петрович выль иворъёслы, выль ужъёслы со хваткий, со сразу кутскиз но, давай шудом, и ачиз но тӥни тэль йӧ вылэ потэ. Туннэ хоккеен шудӥсьёс пӧлын 16 гинэ депутат, но азьланяз та лыдпус будоз гинэ, оске Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев но. Депутатлэн ваньмон дырыз ӧжыт ке но, спортлы со одно ик инты шедьтыны кулэ. Мылкыд но соку капчигес луэ, кат кылдытон ужъёс но азинско. Конечно, коньки вылын вить ар султылэм ӧй ни вал. Вот, Выль арез палан, и вот туннэ тоже тренировкае лыктӥ, каждый нунал уг лу, каждый раз уг лу. И азьланяз малпаськом шудыны Чувашиын, отын и главазы но шудэ хоккеен, и председатель Заксобраниязы но шудэ. Соосын ортчытомы таӵе пумиськон, кытын, думаю, умой шудон луоз. Матысь дыре Удмурт Кун Кенеш пумиськоз бускель улосъёсысь депутатъёсын. Матысез ӵошатскон Чувашиысь командаен. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.